Үтүө күнүн эфирга Саха сирэ информационный биэри күнүскү таһаартын көрөҕүт студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Саха сирин уйулҕа идэлээхтэрэ федеральный эксперт кыттыылаах үөрэтэр семинарын ааһыахтара. Бүгүн аан дойду үрдүнэн балык булдун күнэ бэлиэтэнэр. Уус Алдан улууһугар Илин Сибирскэй балыктыыр учаастактарыгар балыгы бултуур быраабылатыгар 24 күөл, үс өрүс учаастактара Алдан уонна Өлөөн өрүстэргэ бэлиэтэммит. Бүгүҥҥэттэн Москва куоракка көҥүл тустууга эр дьоҥҥо Россия чемпионата саҕаланар. Ааспыт сука космическай уонна авиационнай кэтээн көрүү түмүгэр аҕыс аҥаар иэннээх сиргэ үс ойуур баһаара Үөһээ Дьааҥы, Нерюнгри оройуоннарыгар баара бэлиэтэннэ. Бүгүҥҥү күн туругунан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн түөрт ойуур баһаара Үөһээ Дьааҥы, Нерюнгри уонна Өлүөхүмэ оройуоннарыгар күөдьүйэр. Уопсай быйылгы дьылга 60 сиргэ 333 айылҕа сиригэр-уотугар уот тура сырытта. Баһаары бохсуу суһал быһаарыныыта һэттуун бырыһыҥҥа тэҥ. Дьалаҕай тутунууттан уйурга уоту таһаарбыт биэһэн түөрт буруйдаах киһини туттулар 118 протокол толорулунна. Өлүөн өрүс муостатын тутууга бюджет тас чааһыттан бараныахтаах хоромньу болдьоҕор толору үбүлэниэ. Арассыыйа быһа инвестициятын пуондата Өлүөн өрүс муостатын инвесторынан буолла. Бу туһунан сөбүлэҥ Петербургтааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы экономическай форум кэмигэр түһэриллибитэ. Сөбүлэҥ түһэрсиһиитигэр Сбербанк президенэ Герман Греф кыттыыны ылбыта. Дойду сайдыытыгар бу бырайыак улахан суолталааҕын көрдөрөрүн, улахан үп хампаанньалар өйөөһүннэринэн Өлүөнэ өрүс муостата болдьоҕор тутуллан бүтүө диэн эрэллээҕин Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Саха сирин уйулҕа идэлээхтэрэ федеральнай эксперт кыттыылаах үөрэтэр интенсивнэй семинарын аһыахтара. Бу үөрэхтээһин Дьокуускайдааҕы психологическай киин Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтатын кытары ыкса үлэлэрин түмүгэр ыытыллар. Үөрэх сыаланал байыаннай дьиэ кыттыылаахтарыгар туһалаах, хаачыстыбалаах көмөнү оҥоруу буолар. Маны тэҥэ специалистэр республика уйулҕа улууспаларыгар аһаҕас үөрэтэр блоктары ыытыахтара. Байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар психологическай реабилитация федеральнай экспертары ыҥыран эрэбит. Анонс, анонс уонна программатын атын тэрилтэлэр психологтарыгар ыыталыахпыт уонна аныгыскы нэдиэлэҕэ Сахагов сайтыгар тахсыаҕа. Санатабыт спецоперация хайысхатынан уонна атын кризисный туруктаах консультацияларбыт атын көмөбүт барыта босхо псевдонимынан аттаныаххытын сөп. Үлэ чааһыгар 31 9 1 09 нөмірінен суруттарыаххытын уонна улуустааҕы филиалларбытын ситимнэрин билсиэххитин сөп. Арассыыйа Дьоруойа Олег Кононенко Саха сиригэр кэллэ. Санатар буоллахха, лүөччүк космоска тыһыынчаттан тахса хонугу атаарбыт маҥнайгы киһинэн буолар. Космонавта биһиги республикабытын кытары элбэх сибээстиир, кини саха култууратын амбассадора буолар. Олег Кононенко космоска көтүүтүгэр Алексей Кулаковскай кинигэтин тиэнэ Кындыкаан кукланы илдьэ сылдьыбыта. Космонавт аэропортка үҥкүүннэн көрүстүлэр, алаадьыннан кыһынынан күндүлээтилэр. Бу ыраах тымныы сиргэ олороннор хаһан даҕаны тоҥмокко, хаппакка, өрүүтүн күнү көссө ыһыахтыыллар, бырааһынньыктыыллар уонна бэйэлэрин норуоттарын инники барарыгар бу алгыстарынан сахалыы эбээннии, дьүкээгирдии алгыстарынан өрүүтүн күнү көрсөөччүлэр. Федеральнай сокуоҥҥа киирбит уларыйыылары учуоттаан госзакупканы хайдах оҥоруохха сөбүн туһунан Закупки Якутии республикатааҕы конференция кэпсээтилэр. Дойду бастыҥ экспертара чаастатык оҥоһуллар сыыһалары госзакупка хонтуруолугар аныгылыы сыһыан туһунан кэпсээтилэр, итиэннэ үөрүйэхтэрин үлэһиннилэр. Маны тэҥэ федеральнай антимонопольнай сулууспа быраабылатыгар тохтоон сиһилии кэпсээтилэр. Бүгүн аан дойду үрдүнэн балык булдун күнэ бэлиэтэнэр. Уус Алдан улууһугар Илин Сибиирскэй балыктыыр учаастактарыгар балыгы бултуур быраабылатыгар 24 күөл итиэннэ үс өрүс учаастактара Алдан уонна Өлүөн өрүстэргэ бэлиэтэммит. Улуус үрдүнэн балыктааһын тэриллэрин 100 устуука илими итиэннэ сүүрбэ кэриҥэ муҥханы хамсааба баайга-дуолга быраабы судаарыстыба сурукка киллэрбитэ бэлиэтэнэр. Ханатан эттэххэ, балыктааһыны бобуу балык маассабай ыамын кэмигэр саас ыам ыйын 15-иттэн саҕалаан бэс ыйын 15 күнүгэр диэри итиэннэ Күһүн балаҕан ыйын сүүрбэт күнүттэн алтынньы сүүрбэтигэр диэри кытаанахтык бобуллар. Ити сроктарга кинилэр бу илиминэн уонна муҥханан балыктыыллар буолуллар. А так буоллаҕына тугунан били күөгүнэн, спиннининэн балыктыахтарын сөп. Закидушканан да буоллун балыктыахтарын сөп. Уоннаттан балыксыттарбыт кэнники сылларга бу сокуон ирдэбилин үрдээҕин тутуһар буоллулар. Ол курдук бу сааскы уонна күһүҥҥү ыам кэмигэр кинилэр бу суругу тутуһаннар балыктыылларын тохтотоллор. Киин куоракка Бүтүн Арассыыйатааҕы үлэ дьаарбаҥкатыгар 700-тэн тахса вакансияны үлэ биэрээччилэр таһаардылар. Маны тэҥэ абитуриеннарга үөрэх кыһаларын билиһиннэрэр дьаарбаҥка ыытылынна. Быйыл дьаарбаҥка Россия үрдүнэн үһүс төгүлүн ыытыллар. Манна 200-тэн тахса үлэ биэрээччи кыттар, мантан төрдөн аҕыс Дьокуускай куоракка. Кинилэр барыта 2900 вакансияны таһаардылар, мантан 7 сүүһэ Дьокуускай куоракка. Манна миэстэтигэр собеседованиелар буолаллар, онон үлэ көрдөөччүлэри резюмелаах тиийэллэрин сүбэлииллэр. Дьаарбаҥка бүгүн күнүс үс чааска диэри Крупская атын уулусса 13 нүмердээх дьиэтигэр ыытыллар. Биэһинчи уол Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет байыаннай үөрэтэр киинин бүтэрэн байыаннай билиэттэр ылла. Үрдүк үөрэх кыһатыгар байыаннай дьыалаҕа уһуйар киин икки сыллааҕа тарыллан, устудьуон уолаттар бастакыннан бүтэрдилэр. Кинилэр сүрүн үөрэхтэрин быыһыгар теория уонна практика өттүнэн байыаннай билиини эбиннилэр, сатабылы Баһылаатылар, ону тэҥэ сержант уонна рядовой диэн званиелаах буолан саппааска сылдьыахтара. Армияҕа ыҥырыллыбаттар, бэйэлэрэ талбыт идэлэринэн үлэлиэхтэрин эбэтэр полицияҕа, баһаарынай быыһыыр сулууспаларга, Росгвардияҕа киириэхтэрин сөп. Бу военный учебный центрга балтараа сыл үөрэнним, рядовой диэн атка бу былырыын былааны хайын биһиги бэс ыйын бүтүүтэ бу Благовещенскай куоракка биир ыйга бу үөрэхпитин бүтэрэн бараммыт биир ыйга сборка баран кэлбиппит. Биир ыйга онно үөрэнэн, полигоҥҥа олорон сүбэтин үөрэммиппит биир ый. Онтон атырдьах ыйыгар кэлбиппит биир ый буолан. Онтон инники былааным диэн үлэлиибин. Үөрэхпин быйыл бүтэрдим, онон таһалгы бэйэм үлэлиибин. Суорун Омоллоон аатын опера уонна балет театра туруорбут «Сияющий камень» балета Кыһыл көмүс мааска Арассыыйа театрдарын национальнай бириэмийэтин үс номинациятын кыайыылааҕынан буолла. «Сияющий камень» балет балет номинация бастыҥ испиктээгинэн Мария Кузьмина бастыҥ дьахтар оруола, Иван Шандровскай «За лучшую работу художника по свету в музыкальном театре» номинация кыайыылаахтарынан буоллулар. Ыһыах ыытыллар күннэригэр Үс Хатыҥҥа диэри барар оптуобустарга айан төлөбүрүн уу харчынан, биитэр баан каартатынан, НФЦ технологиянан уонна QR-кодунан төлүөххэ сөп. Оскуола оҕолорун уонна социальнай каарталар бу хайысханан үлэлээбэттэрин туһунан бэлиэтээн эттилэр. Айаны сырыыны ЯПАК муниципальнай тэриллиҥ оҥоруоҕа. Пассажирдары икки маршрутунан 155 уонна 156 нүмердээх оптуобустарынан таһыахтара. 155 нүмердээх маршрут медцентр тохтобулуттан Үс Хатыҥҥа диэри айанныаҕа, онтон 156 нүмердээх автобус автовокзалтан барыаҕа. Билет сыаната баан каартатынан 70 солкуобай, уу харчынан 80 солкуобай буолуо. Саха сирин араас муннугар олорор үөлээннээхтэр хамсааһыннара 2019 сылтан саҕаламмыта. Ол курдук Бүлүү куорат оскуолатын Онус быкылааһын 1985 сыллаахха бүтэрбиттэри физика учуутала Лилиана Антонова ситиһиилээхтик салайан, бу сыллар устата элбэх бырайыак олоххо киирдэ. Манна аадырыстаах көмөлөрү, субуотунньуктары тэрийэллэр, кыраайы үөрэтэр, оскуолаларынан идэҕэ туһаайар үлэлэр тиһигин быспакка бардылар. Ону сэргэ араас идэлээх, ураты эйгэлээх выпускниктар тустарынан кинигэлэр бэчээттэммиттэрэ. Күн бүгүн түмсүүнү өссө кэҥээн, атын регионнарга, холобура Тытываҕа, Бурятияҕа, Читаҕа, Хабаровскайга баар 85 сыллаах выпустары кытта сибээс олохтонно. Онтон бу күннэргэ Бүлүү куоратыгар выпуск кыттыылаахтара быыстапка туруордулар. Бу биһиги 1985 сыллаахха Бүлүү оскуолатын бүтэрбиппит. Онус Б класс аатыттан умнуллубат Онус Б класс диэн быыстапкабытын туруордубут. Быыстапкаҕа биһиги Татьяна Гаврильевна үлэлэрин, мозаичнай үлэлэрин киллэрэн турабыт. Ол курдук уонна бэйэбит онтон бу орто ааспытын ааһан бараммыт урукку дьарыкпытын бырахпакка сылдьан хаартыскаҕа түһэрии, мозаикаҕа оҥоруу, иистэнии диэн көрдөрөбүт уонна дьоммутугар хайдах буолан бу улаатан бачча сааска чордун сыланнара түтөр-бүтэрбит оҕолор тэринэн сылдьарбытын көрдөрөбүт. Бүгүҥҥүттэн Москуба куоракка көҥүл тустууга эр дьоҥҥо Арассыыйа чемпионата саҕаланар. ЦСКА аренатыгар тустуу сэттэ көбүөрүнэн тэҥинэн барыаҕа, онон биир күн иһигэр бары ыйааһыннар күөн көрсүөхтэрэ. Барыллаан киирсиилэр Саха сирин бириэмэтинэн киэһэ 5 чаастан саҕаланаллар. Финал аҥарын хапсыһыылара түүн 2 чаастан былааннанан тураллар. Бэҕэһээ сэрэбиэй буолбута сахалартан элбэх бөҕөс 57, 61, 70 киилэҕэ кыттар. Уопсайа дойду чемпионатыгар 36 киһи тустар. Күрэхтэһии хаамытын Айран уонна Wrestling.tv сигэлэринэн киирэн көрүөххэ сөп. От ыйын 73 күннэригэр Манчаары оонньуулара Таатта улууһугар ыытыллыаҕа, маныаха улуустарынан күүстээх бэлэмнэниилэр бара тураллар. Оту Сунтаар спортсменнара төһө бэлэмнээхтэрин улуустааҕы корреспондеммыт Ньургуяна Харчасова билистэ. Спортсменнарга олус кэтэһиилээх уонна долгутуулаах кэмнэрэ тиийэн кэллэ. Ол курдук Саха сирин Олимпиадатыгар тэҥнээх түөрт сылга биирдэ ыытыллар Улуу Манчаары оонньуулара ыытыллара аҕыйах хонук хаалла. Быйылгы спортивнай форумҥа Сунтаартан 62 спортсмен кыттыыны ылыаҕа. Манна барыта уон спортивнай төрүт көрүҥнэргэ тренердэри кытта ааҕан сүүсчэ киһи барара былааннанар, урукку дьылларга саамай элбэх мэтээли тэбэн биэрэр көрүҥүнэн хапсаҕай буолар. Манна оҕолуун улаханныын 12 киһи путевканы тутта. Манчаарыга кыттарбыттан олус үөрэн турабын. Путевка ылбыппыттан бу хамаанданан буолан үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрүөхпүт диэн эрэнэ күүтэбин. Сунтаар улууһугар спортпут эйгэтэ Манчаары гара буолбакка атын күрэхтэһиилэргэ эмиэ беспрерывно диэххэ дуу күүстээх бэлэмнэнии бара турар билигин оттон. Ол иһин бу быйыл бу бу хайын ынырыгын тириһин хайын буолуо диэммит кэтэһэбит. Андрей Афанасьев хас биирдии киһи спордунан дьарыктаныахтаах диэн санааттан үс сыллааҕыта традиционнай оҕунан ытыыны талан олоҕун биир табыллыбыт өрүтүнэн ааҕар. Бу эйгэҕэ номнуо үгүс ситиһиилэнэн республика бастыҥнарын кытта күөн көрсүөҕэ. Оҕо эрдэххэ эмиэ ох саа оҥостон мин биир киһи бар итинник ытыалыырба доступный оҕуспа любой киһиэхэ этэргэл хааччаҕа суох спортпа кырдьыгы оҕоттон кырдьаас киһиэхэ дылы улахан сүүрүүтэ-көтүүтэ суох үчүгэй били туох оҕус не травмоопасный спорт онно үчүгэй бэйэтэ сайынын киһини тардар спортпа Бу традиционный ытыы күрэҕэр Манчаары оонньууларыгар ох сааҕа алта киһи кыттар. Бу кэрэ аҥардар 30 метрэҕэ аталлар. Эр дьоннорбут 4 метрэҕэ аталлар. Бу хайыҥы дистанция буолар. Хамаанда биир сомоҕо буолан үрдүк чыпчааллары дабайарыгар таҥаһа-саба тупсаҕай буолуутуттан эмиэ тутулуктаах. Маныаха улуус баһылыга Анатолий Григорьев спортсменнарга ситиһиини баҕаран туран спортивнай көстүүмнэри үөрүүлээх түгэҥҥэ туттарда. Единая форма хас биирдии киһини, хас биирдии бу спортсмены, тренери биир санааҕа түмэр. Ононтон биир санаалаах, биир турукка киирэр түгэн буолла диэн этиэххэ наада. Ол иһин бу көрүҥнэринэн спортсменнар кэллилэр, тренердэр кэллилэр, олорго түҥэтэлээтибит. Аар баҕах бэлиэлээх күөх былаах өрө күөрэйэн ситиһиилэр сиэттистиннэр Ньургуйаана Харчасова, Сунтаар. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.